эдек тутчуп ойнап тур бис. Чоп кончуг хоранныг кулугурларыл бо дээш, ужуп чоруп, куу сыра бажынга хонуп ап-тыр эвес бе? Аянныг сыгыдын сыгырып олуруп тур. Ынчап олурда, кончуг улуг хат хадып кээп-тир. Ол хат дүк салган кадайларның дүгүн быдарадыр хадып аппарып-тыр. Кажык аткан оолдарның кажыын тарады шаап аппарыпкан. Баг каккан оолдарның база эдек туттунушкан уругларның доозазын тарады сывырыпкан. Ол хаттың довурак доозунга чүү-даа көзүлбес арга чок туруп тур эвес бе? Бура хөкпештиң көскээнде тенни хат ушта шаап аппарып-тыр. Ол баады: «Мен келдим, четтирдим». Чаа, улуу-биле четтирдивис, Шерги ортумак школазының өөреникчизи Сат Өлчей. Дараазында тоолун ыдары-биле Кызыл кожууннуң Терлиг-Хая ортумак школазының өөреникчизи Отожанова Ксенияны адыш часкап, дөрже чалап алырын чөпшээреп көргер. Удуртукчу башкызы Чадамба Сайлык Викторовна. Кызывыстың ыдып бээр тоолу: «Күскениң чылга киргени». Теве биле күске магышкан. Теве туга: «Мен эң улуг амытан мен, мен чылга кирер мен» – дээн. Күске туга: «Мен эң бичии амытан мен, мен чылга кирер мен» – дээн. Теве туга: «Ындыг болза, хүн кайы чүвектен үнүп келирил, ону мынай көргенивис, чылга кирер аан» – деп-тир. Күске туга ындыг-дыр деп чөпшээрешкен. Теве хүнүне чүъкче көргеш, чыдып алган. Күске тевениң мөгейинче үне халааш, соңгуу тайга бажынче көргеш, олуруп алган. Ынчап турда, үнген хүннүң хергези соңгуу тайга бажындан үнүп кээп-тир. «Хүннү мен мынай көрүп каап-тыр» – деп, күске агыра-ла берген. Ынчангаш теве ол отта аштырган. Күске чылга кирген-дир. Теве чылга кирбээн-даа болза, оон ийи чыл теведе дижи чүве. Тевениң думчуу доолай думчуу дег хевирлиг, бажы бар хевирлиг-дир. Тейиндээ дүктүг кудуруу чылан кудуруу шинчилиг, караа аът шинчилиг, азыы хаван шинчилиг, дуюу инек шинчилиг, дүгү хой дүгү шинчилиг, мөгени сарбашкын шинчилиг. Кулаа дагаа шинчилиг, үспү боду ыргак каргак улуу хевирлиг. Чаа, адыштан часкап каалыңар кызывыска. Дараазында тоолун ыдары-биле Кызыл кожууннуң Шамбалыг ортумак школазының өөреникчизи Монгуш Виджай Рустамовичини дөрже чалап тур бис. Удуртукчу башкызы Мөге-Хүрең Долаана Кироловна. Ыдып бээр тоолу, тыва улустуң тоолу «Чаан биле күске». Тыва улустуң тоолу «Чаан биле күске». Шыяан шаг шаанда Моруй деп хемге бир чаан чурттап турган дээр. Бодун кончуг күштүг мен деп санаар. Туразы улуг хей чүве-дир. Бир-ле хүн узун думчуу-биле хемниң суун соргаш, хөк бодап, кожазы-биле күскениң үңгүрүнче кудуп-ла эгелээн. Күске шыдажып чадааш, ону сагындырып-тыр. Бо ужак-чорууңну соксатпас болзуңза, сеңээ дайын чарлаар мен, Чаан, билдиң бе? Чаан караа бүткүжү, кара баары каткыжы каттырган. Хе-хе-хе, мындыг-ла бичии амытан, даг дег, даг дег меңээ чугаалап турар чүвеңни чаптанчыын але. Чаан күскени кыжырып калган. Күске бужургангаш, үңгүрүнче дедир чымыштээн. Бир-ле хүн Чаан боштай дег Чаан хемниң суун база-ла бактааш, күскениң үңгүрүн хөлдеп каапкан. Күске хорадавас боду хорадап, ажынмас боду ажынып келген. Халып чоруткаш, албаты чонга чарлаан дээр. Соңнарда Чаан-биле чаалажыйн дээр. Бай-дүжүметтер күскениң чарын дыңнааш, чүгле каттырып чоодуп турганнар. А бөдүүн ядыы кижилер аңаа бүзүрээш, өскээр көшкүлей бергеннер. Күске Чаанга дайынны чарлааш, үңгүрүнче караш дээн. Чаан каттырып калган. Дүн дүжүп, Чаан удуй бээрге, күске үңгүрүнден бүдүү-ле үне халааш, Чаанның узун думчуунуң иштинче союп киргеш, читтиг диштери-биле хемирип-ле эгелээн. Оттуп келген Чаан кижиргенгеш, азырып, бышкырып, карак-кулак чок, аңаа-ла Аңаа уунга бай кижилер, байларның аал-оранын, эт-севин ында-ла чуура таптап каапкан. Чаанның чилчии үстүп кээп дүшкеш, дуңмамайлап чоргаар чаны берген. Чүгле ынчан күскежик үне халааш, үңгүрүнче дедир чоргаар базыпкан-дыр. Бичии күскежик улуг Чаанны ынчан тиилеп каан-дыр оо. Оо, иште! Дараазында тоолчувус Кызыл кожууннуң Каа-Хем ортумак школазының өөреникчизи Куулар Карина Эрес-ооловнаны чалап алыңар. Удуртукчу башкызы Куулар Алима Чаш-ооловна. Ыдып бээр тоолу: «Дилги чүге кыскыл апарганыл?» Көктейниң ийи дугаар школазының, эге школазының бирги классчызы Куулар Карина. «Дилги чүге кыскыл апарганыл?» Дилги эң-не баштай кара турган чүвең иргин. Бир-ле хүн күскелеп чорааш, ам эртен бак мезил-биле чаржыр деп бодап аптыр. Даартазында даң бажында дилги хем кыдыынга маңнап келген. «Бак мезил бар сен бе?» – дээрге, «Аа, айтырарга, мезил бар-ла мен» – деп-тир. Дилги тура: «Даарта эртен бо хемни өрү чаржыр бис» – дээн. Мезил чөпшээрежип каан. Дилги чоруй барган. Мезил ол хүн хемниң мезилдерин эргий маңнап тургаш: «Даарта эртен хем эриин хүндүп туруп алыңар». Дилги маңнап келгеш: «Бак мезил бар сен бе?» – дээрге, «Аа, деп турар силер. чыдар деп чагып каан чүвең иргин. Эртенинде дирги маңнап келгеш: «Бак, мезил бар сен бе?» – дээрге, «Ийе, бар мен» – деп-тир. «Че бис бе?» – дишкеш, дирги-даа салып-дала берген, мезил-даа хеминче мот кылдыр халый берген. Дирги шааңаа киир маңнап-маңнап: «Бак, мезил бар сен бе?» – дээрге, ырак мурнунда-ла «Аа» дээр болган. Дирги чедер черинге маңнап кээрге, дирги мезил сугдан үнүп келген. «Бак, мезилек, мени безин эртип шыдавас, кара дирги аъдың чок-тур деп кыжырып турган-дыр эвес бе?» Дирги ыяткаш, шупту боду кыскыл апарган чүвең иргин. Дыңнааныңар дээш четтирдим. Чаа, улуу-биле четтирдивис. Куулар Каринаның база тоолу дээш улуу-биле четтирдивис. Ынчангаш чаңчыл болган Кызыл кожууннуң школаларының өөреникчилери аразында болуп эртип турар тоол мөөрейиниң база бирги кезээ 1 болгаш 2 класстар аразында мөөрээш мооң-биле доозулду. Дараазында болза 3 болгаш 4 класстың тоол адар тоолчуларының мөөрейин эгелээрин чөпшээреп көргер. База шииткекчилерниң аразында база шииткекчилер таныштырыптарын чөпшээреп көргер.